Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн юлашки 2 ҫулта Шупашкарти 62 вырӑнта юсав ирттернӗ. Шӑтӑк-путӑка саплассипе тӗп хулара 6 ушкӑн тимлет. Вӗсем талӑкне 200-250 метр тикӗс ҫул хываҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче ҫак кӑтартӑва 2 хут ӳстермеллине каларӗҫ. Тахҫантанпах килекен мӑйракасӑр троллейбуссем кӗҫех ҫула тухмалла. Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче хула варринчен Сад микрорайона 10-мӗш номерлӗ транспорт ҫӳреме тытӑнӗ. Рейса пурӗ 5 троллейбус тухмалла, анчах хальлӗхе 4-шне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков транспортшӑн укҫа куҫарнине, анчах тӑрӑлса пӗрлешӳ транспорта Шупашкара палӑртнӑ вӑхӑтра ҫитерейменнине каларӗ. Ака уйӑхӗнче килмелле 5-мӗш троллейбус. Транспорт кашни 12 минутран чарӑнура пулӗ. Канмалли кунсенче ку вӑхӑт 25 минутпа танлашӗ. Мӗншӗн тесен шӑматкунпа вырсарникун 2 троллейбус ҫеҫ ҫула тухать. Ҫитес кунсенче тата 2 маршрутра улшӑнусем пулӗҫ. 15-мӗшпе 19-мӗш троллейбуссен ҫулӗ пӗрлешнӗ. Машинӑсен шучӗ ӳсни ҫул ҫӳрекенсене меллӗрех пулӗ. Халӑх кашни 9 минутран чарӑнуран ларса каймалла. 15-мӗш, 22-мӗш маршрутсем Чапаев поселокне ҫитӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ яваплисене пуҫару ушкӑнӗсемпе тӗл пулса ҫӗнӗ улшӑнусене хаклама хушрӗ. Ҫавӑн пекех халӑхран килекен сӗнӳсемпе ҫӑхавсене те шута илмелле. Калӑпӑр, ҫын нумай ҫӳрекен маршрутсенче пӗчӗк транспорт чупни тарӑхтарать. Ку вӑл 41-мӗш, 44-мӗш, 45-мӗш автобуссене пырса тивет. Ҫав вӑхӑтрах 3, 5, 7, 24-мӗш маршрутсенче пысӑк автобуссем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсемпе ҫула тухакан вара сахал. Ҫакӑн евӗр танмарлӑхсене те шута илмелли ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.